Lelo panyasa voice box tafuna tibweretseni kulankhula kwa a Blessings Jaima Rosario iwowa amalankhulira kuchokera ku Defenders Group for the Good Governance ndipo akufuna kuwauza Amalawi lero kuti ngati sitisamala makamaka anzathu azipani zotsutsa kusamvana kumene kulipo pa nkhani ya mgwirizano pamene tikupita ku chisankho cha 2025 kupangitsa kuti boma la Malawi Congress Party lipitirize kulamula dziko lino koma ngoti ngati sapeza 50+1 ati MCP akonza plani yonena kuti padzakhale boma la mgwirizano pa Chingerezi imene kuti Government of National Unity. Ndeti kalimodzi pano panyasa voice box ndipo kuti nkhani imeneyi Jaima Rosario ayilongosola bwanji ndipo akamaliza timati musangochoka mutuze maganizo anu mwachizolowezi in the comment section below pompano panyasa voice box. Mawa wabwino kwina kulikonse kumene muli Amalawi anzanga, amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana. Ine Blessings Jaima Rosario kuchokera ku Defenders Group for Good Governance. Mawa walero pa 9 July 2025 pamene tasala ndi masiku ochepa kuti tifike ku masankho. Bungwe la MEC likusegulira kampeni pa 14 July pamene zipani zikhale zikuthamanga pa ground kukopa anthu kuti akazivotere. Pamene Amalawi tikudusa mavuto ausogoleri amene abweresa mavuto adzachuma, umoyo wa anthu mdziko muno wasokonekera, ndikupempha Amalawi tonse kuti pamene tikukavota tikavote mwanzeru. Tikavote kuti voti yathu izapindulire ana athu msogolo, zizukulu zathu zakhale pamtendere mu zaka zikubwerazi. Amalawi, ine Jaima Rosario, mawa uno ndafuna ndichenjeze kunena kuti mdziko muno tikhoza kukhala ndi ulamuliro wa Government of National Unity, chimozimozi uja wachitika mdziko la South Africa pamene zipani zaphatikizana ndi kuchita form Government of National Unity mosogoledwa ndi His Excellency Cyril Ramaphosa wa ANC. Malawi Congress Party MCP mosogozedwa ndi Lazarus Chakwera akugwisa ntchito ma strategy osiyanasiyana mdziko muno kuti chisankho chikubwerachi asatuluke mboma. Ndikusimikizirani kunena kuti MCP sidakonzekere ndipo sidi yokonzeka kutuluka mboma pa 16 September pano, ndipo sidi yokonzeka kuvomereza kuluza ngati iwo ataluza. Amalawi ndikusimikizireni kunena kuti Malawi Electoral Commission sili okonzeka kapena sali okonzeka kuzalengeza zoti chipani china chilichonse chosusa boma ndi chimene chawina. Iwowa ali okonzeka kuzalengeza kuti Chakwera wawina masankho mdziko muno. Apolisi athu mdziko muno sali okonzeka kuzateteza nzika pamene nzika zizalira voti yake kuti voti yake yasokonezedwa. Apolisi ali okonzeka kuzachitira nkhanza anthu mdziko muno kuti kuzera mukuwawa kumene anthu akulandire anthu tizafike pogonja kuvomereza kuti Lazarus Chakwera wa MCP wawina masankho. Asilikali sali okonzeka kuzateteza nzika mdziko muno, zili zokonzeka. Asilikali ali okonzeka kuzateteza Malawi Congress Party kuti ndiyo yawina pochitira nkhanza anthu mdziko muno, kuzera mukuwawisa kwa nkhanza anthu tizafika povomereza kuti Chakwera ndiye wapambana. Okay. MCP ndiyo konzeka kupanga chothekera china chilichonse kuwina masankho kapena osawina masankho, koma ngati sawina masankho ali okonzeka kudrowesa kuti ikhale draw game. Kudrowesa kwake adrowesa mwenjera yonena kuti owina asapezeke, ndipo strategy imeneyi agwirizana ndi ameki kuti owina asapezeke. Ngati mdziko muno anthu sakutifuna ife IMCP tiye tipange strategy
yoti owina asapezeke koma ife tisogole, koma akhale mavoti oti sanatifikise pa mulingo oti tawina chisankho. Ngati m'dziko muno anthu angazambise chisokonezo chifukwa choti inu ameki mwalengeza kuti ife tapambana, IMCP ali ndi plan B. Plan B ndiyo dulowesa chisankho poonetsesa kuti pasapezeke owina opeza 50+1, koma kuti MCP yo isogole ni mavoti oposa zipani zonse m'dziko muno, koma ngakhale mavotiwo asakhale kuti ndiofika pa 50+1, kwa iwo akuona kuti zizakhala bwino. Chifukwa MCP ikasogola ndi mavoti osafika pa 50+1, zipani zina zonse ndikumabwera mboyo, ndiye IMCP wa chifukwa choti iwo ndi amene apeza mavoti ochuluka, ngakhale mavoti ali osakwana kuti iwo awina boma, iwowa akufuna kuzalengeza mgwirizano woti zipani zonse zibwere pamodzi ndi kugwira ntchito limodzi, kapena mwa njira ina kuchita form Government of National Unity. Zipani zizachita decide eya kuti ife tichita side ndi MCP, enawo khachita side ndi chani. Ndiye panopa MCP ikutenga ndalama ndi kumapereka ku zipani zosiyanasiyana za opposition kuzilimbikitsa kuti ziyime pazokha zisapange mgwirizano, chifukwa akudziwa kuti akapanga mgwirizano ndiye kuti zotsatira zake mgwirizano ukhala wamphamvu, uwina upeza 50+1, ndiye MCP kugonja kwawo kukhala kumeneko. Choncho akufuna kuti zipani zipite ku masankho pazokha, cholinga MCP ikapikisane ndi chipani chilichonse pachokha, ndipo iwo wa plani yawo ndiyowina masankho. Koma ngati sangawine masankho, ngati akuona kunena kuti m'dziko muno anthu sazavomereza kunena kuti Chakwera ndi MCP awina, plani yawo iwowa ndiyothawira mukupeza mavoti osafika ku 50+1, koma aonesese kuti zipani zonse zili mbuyo pa iwo. Ndiye ameki alengeze kunena kuti chisankho chachitika, palibe amene wapambana, palibe amene wapeza 50+1. M'malo mobwereza chisankho, amene wasogola ndi mavoti ochuluka wapeza majority votes, ngakhale kuti ndiwosafika pa 50+1, amenewo adzakhala kunena kuti pa nthawiyo pa 16 September pano ndi IMCP, ndi zimene anthu akukambirana. Ndiye kenako IMCP ndi Chakwera azalengeza kunena kuti tichite form Government of National Unity, tisabwereze chisankho, tiononga ndalama, tiyena anthu ife tigwirizane, basi tonse tiyendese dziko limodzi. Ndiyeso pano awako apasa ndalama wazibwera pamenepo, UDF aziti ayi ife tigwira ntchito ndi Achakwera, nawo auchena nankhumwa ife tigwira ntchito ndi Achakwera, Joyce Banda tigwira ntchito ndi Achakwera, Kayamba kuwako tigwira ntchito ndi Achakwera, Amaiko Usi akamanganya tigwira ntchito ndi Achakwera, zipani zambirimbiri tigwira ntchito ndi Achakwera. Zapezeka kunena kuti mwazipani zonse za opposition zapita zikapanga form Government of National Unity ndi MCP, osogolera kukhala IMCP ndi Chakwerawo, enawo ndikumabwera pambuyo kumayendesera boma limodzi. Ndiye kuti chipani chimene chili chokakamira chizakhala kunena kuti mwina ndi DPP, chizakhala kuti chasala chokhamene. Zapezeka kunena kuti chipani chosusa dziko muno chasalamo chipani chimodzi, ena onse alowa mu Government of National Unity. Ndi zimene awa IMCP wa akupanga zimenezi. Kutekwa akupanga zimenezi akufuna kunena kuti pasapezeke chipani chilichonse chimene chilowa mu mgwirizano ndi chipani cha DPP. Cholinga chawo akufuna kuthesa chipani cha DPP kuti chisakhale ndi mphamvu m'dziko muno. Akufuna kubweresa MCP kukhala yokhayo ya mphamvu m'dziko muno. Koma chenjezo ndilonena kuti inuyo azipani amene muzalowe mu Government of National Unity ndi MCP, muziwe kunena kuti simuzakhalisamo iyi ndi MCP. MCP inabweresa tonse alliance, inabwesa tonse alliance mwamphamvu, ndipo mwakanthawi kochepa inaphwasula tonse alliance. Pamene tonse alliance yatheratu, ndipo tikuziwa zotsatira zake, iwo ndi Achilima ndi amene anali akuluakulu mu tonse alliance, ndipo tikuziwa zotsatira zake pakati pa anthu awiri amenewa.
inunso ena inu amene muthamangire ku MCP kuchita form Government of National Unity muziwe kunena kuti muzaphwasulidwa mwakanthawi kochepa. Iyi ndi MCP simacheza, kuli anyamata oziwa kuphwasula zinthu ku MCP, kuli achina Richard Chimwendo Banda kumeneko amadziwa kuphwasula zinthu mwa maminitsi kapena mmaseconds. Musamale kwambiri inu azipani, maganizo amene mukumapanga ku zipaniko ndopwetekesa amalawi amene panopa akuvutika. Tiziwe kuna kuti chisankho ichi ngati amalawi sitisamala, ngati tilolerebe kunena kuti mwanjira ina iliyonse MCP tilamulire mdziko muno akhale patsogolo Lazarus Chakwera ndi MCP, tiziwe kuna kuti Malawi tatha, ndipo amalawi tilibenso kolowera kwina kulikonse, ndipo amene amalawi muli m'mayiko osiyanasiyana akunja ndi bwino mupange mgwirizano kumeneko, mupemphe ziko limene muliro akupaseni manda mukamwalira muzikana konko osabweranso kuno kumuzi, chifukwa ngakhale kuno kumuzi ndi mtembo omwe uzivutika pansi pa ulamuliro wa Lazarus Chakwera. Amalawi nthawi yasala pang'ono, tiye tizuke tigwirane manja tidzudzule awa adzipaniwa kunena kuti zimene akupanga sizabwino, kunena kuti ndipita pandekha ndi strategy ya MCP awapasapasa ndalama kuti asapange mgwirizano azikulirana mtima, cholinga kumasankho chipani chilichonse chipite pachokha. MCP ikasokoneze chisankho ikawine, ngati ikanike kuwina iwowa MCP wa apeze majority votes koma osafika pa 50+1, zipani zina zonse zibwere mboya, cholinga iwowa akufuna kuzachita declare kuti tiye tichite form Government of National Unity, ndiye zipani zimene azipasapasa makobilizi zizachita side ndi MCP kuti ife tigwira nawo ntchito. Opposition kuzapezeka kwasala chipani chimodzi cha DPP. Zathera pomwepo, game over. Tisamale kwambiri mdziko muno muli khwekhwe loopsa limene likuchitika kundaleko. Ine Blessings Chaima, Rosario, Defenders Group for Good Governance.